Mork, clirio, mae'n disgyn I Jordan Davies, Tyler Garrett yn ei wynebu, Davies ar yr gytig at, gofnal y rwyd, dyna chi gol gan Jordan Davies. Josh Daniels yn ennill y peniad unwaith eto, mae o wedi ennill tipyn o'r hunan yr awyr heddiw. Yn barod, brobl I McManus. Os le I McManus yr gydio, McManus yn codi o'r anhyfryd dros Alex Bennock. Ismail. Ismail heibio I Kieran Smith. Dipyn o le a flaen, Zeli Ismail. Ismail chwilio am yr ergyd, o dyna chi gol. Gan Zeli Ismail, I gornel isa rwy'n heibio I Harry Lloyd. George ar croesiad, Lewis, Sainty, yr eilydd yn ergydio, Sainty! Am gol, I gornel isa rwy'n. Donahue, allan efo'r bel gwaith gan Dion Donahue. At Ben Wynne, yr ergyd gan Wynne, dyna chi gol gan Ben Wynne. Allan o'n nynlla I gornel ucha rwyd. Croesiad o'r dde. Walsh yn chlirio. Mom ar bell a Hosford. Hosford! Perl o gol gan Hosford. Unwaith eto, mae'n hir. Nawr te. Yn ergyd ar y ffoli'n wych. Beaumont yn sgorio. Ac fe darodd o gol fendigedig. Ar ferchog gan Evans. Oedd o'n gryfach na'r amddiffynwr. Ffow! Am gol! Mae'n gol sy'n sicrhau diogelwch I Gaernarfon yn yr uwch gyngrair. Nash, dros y llinell hanner. Gan fod Ryan Harrington. Os yna rhyw gysur i'r ymwelwyr ar ddiwedd pnawn anodd, Harrington!